Khristawui mingli rāzangkahai saikorali makhahatlākla seihā ngahānkākhami ngathor ngasāranu. Kachishāda kakhane sāga. Kachishā hi masāchaoranglakha church li rākada khalei yarnaobingli church wui shong eina pokhangai akhana, ishiwui khangachā, ka Tangkhulwui khangachā chinikle, mangāva hiva haimilaga khanuvak hailaga kapam hi khangachā sāhaokida, hishongla, hishongla tarākha hāngda lei. Chieina ushers bingna mangā shongda sā kaja atam chitharan, ai matāngaike kaji chi masāmila, kha sāpaiakha kakharebingnala mangā eina puishang mamānlaga, ithum pamakha, katongkhali accommodate sāshapra. Marakhaliva seat leileilagala mangāva matāngaithuda usher bing upai makhalei eina chair haikhami khavai, hi mashok khavai, yaruili phaningung khangasakna, ningshilākra. Sunday school kala ngazinwui khokharum khangachā atamli leipapamra. Board of Deacons meeting, 9th May 2026, resolution number 10. Athishurda, Ngalathing Kaping, daughter of L.S. Mi Kaping of Kampasomtang, eina Mr. Tongpang Nungshi Jamir, son of Themsu Nungsang Jamir of Moainti Baptist Aroko, Nagaland wui kathara shakzat, 22 May 2026 thang khuikhavai pokharā mayāmihaira. Kachikathāna hiwui maramli tharkhui khangai leiakha, church wui office li hapta hiwui alungli rātharkhuimipaira. Colleges 10 kala 12 pass kasā leihaokida, college kathum eina admission open sāhaira kho kaji hi pāngmirāda lei. Khare sāda Patkrai Christian Academy, Changrabung, class 11 wui session haophok haira. Ashina mataimeikapta ashiwui subject khangateitei khalei chili ngarorda chaorali, chili ashina ningsanglāk eina music teacher chi haimida lei, kala chaplain permanent eina haimida lei kaji hi ashiwui chishat ningsak khangaina. Ishi Ukhrulwui Pettigrew College la mathālāk eina sāda khalei chili ashiva BSc, Bachelor of Science, Bachelor of Arts hila feature sāmi. Kachikathāna admission hiwui maramli theikhui khangai leiakha, chila office lila rāngachingkhuimipaira. Maningakha ashiwui brochure hi church wui WhatsApp group lila ina kasanga sāngarāngda sangmi kahai kasāna. Khuimeida samkaphangpa hina Saint Joseph College, ashiwui class 11 and class 12 Arts Science hi ashiwuila admission shoda lei kaji hi yaruili theingasakda lei. Ashi hi mataimeikapta chishat ningsak khangai akhanava Bachelor of Education, B.Ed, ojā sākhangaibingwui chiwui facility la leimida lei kaji chi yaruili theikhangasakna. Ningshilākra. Mathang ngathor khokharumli rāzangkahai saikorali salam khami eina soda sokhami sāranu. Thanmi Aton Shinai Suina ningle, aja paokaphāna Reverend Doctor Mathanmi Vasha, Executive Secretary TBCA. Haophoklā KL number 416, Hallelujah for the Crosses sāsa, haophok seihā, khuira kazipmi ungra. Yarui saikorana ningkada haophok laa KL number 416 hi sāngarumsa. Nganing eina seihā sāsa. Tharkhamathenga, tharkhamathenga, tharkhamathenmeikap kajiya, sāshap pangshapna pemting kahaiya, lukhamashan leikashi makhā tharda khamataiya Proho Ishivara. Proho nawui ming ngareiminu, Proho nawui ming temteimeinu, khavang khala chikha. Abukkali leida khaleiya manglā kazang saikorana Proho nali ngakhum shāmda, nali khomsāla, Proho nali masot sākasāla, sākhangam kre, khayākhala, Proho nawui sāshon, nawui sāthaira, Proho sāda nawui ming chili mashimānda reishinglu, Proho nawui ming temteimeinu, Proho sāda atam tharan ya, Proho nawui mangre, lāzangre, thamtheng haowa, sāsamtai haowa, chiwui vang lāksang maningkho, Proho Jishu kha. Ili ngachangkhamiya, ithumli huikhamiya, ithum vang thikmiya chi Proho Jishu Khrista lākna da Proho ya nali ngahomrāda, Proho nawui mang rāzangli, Proho tharkhuimilu, thānkhuimilu. Mikumowui khangazan, mikumowui khavāt mang haowa ya Proho. Mikumowui zakmai yanglaga, mikumowui zakmai yanglaga, okathui ot mangai ngahomlaga, Proho nali phākharā mang sāka kha Proho. Imanglāna Proho nali phāngi phunga, imanglāna nali hamsangi phunga, imanglāna nali mingi phunga, kaji sāda mangai pamki cho ya Proho, ya aja. Proho ya naosang, ila naosang, ila zanglāka ya Proho, nawui vang Aja ina khi sākahai khi leikhala? Aja khi sākahai maleilākmana Proho, nawui mangāli akha nida sākahai maleilākmana ya Proho. Nawui mangāli ithum kayākha ngathada leikhala, kayākha sipsā, kayākha nangchoda, kayākha khāngda leikhala chang, aja Proho. Ya, ili ngatangkhamiya, ili huikhamiya chi Proho Jishu Khristana da Proho, na theitheihailakha Proho. Yangkhaihaowa, yangkhaihao jihaoda. Okathui mangā chunghom sāthao, okathui mangā chunghom sā jihaoda, ya Proho hithāda aja hiyākha nali kashura rambing aja ithum hiyākha hithāda ngasāmda leidalei da, ya Proho Jishu, lumashimilu, Proho Jishu pheomilu, Proho huimilu, sāram tharan, ya Proho ichāwui wuklungna Proho nawui mangāli rāhamsangda, Proho nali ngavāt tāda ichāwui Proho manglāna nali hamsangda ningthei, ningthei chungsangdalei da, Proho nawui vangna thilila, ninglila, Proho nawui sālākra da, Proho nali kachikatra kachungsangdalei da, ya Proho nawui pāng china khangthonmi saikorali da, Proho nawui sokmiching ngaraichā tāshungserlu da, Proho nawui ming singda khangkap ko, ya atam tharanlila, Proho nawui mangā, Proho atam tharanlila, Proho nawui tharshi mayarnāsang kharar kayākha leisānikhala, ya saikora tungli Proho nawui pāng china, saikora Proho nawui pāng china tharmilu, thānmilu da Proho nawui ming singda khangkap ko, sāram tharan, ya Proho nawui tharshi mayarnāsangda, Proho atam hitharan, ya Proho program hi ngahānhaida khalei saikora, ya Proho nawui mavātali ko sāda, apong thingthingna Proho ngahānhaida khalei, khuikāda khalei saikora tungli Proho nawui pāng china chingri Varena tharmilu, thānmilu da Proho kaoli ko sāda, Proho nawui kharinga tui mazakki da leida khaleiwui alunglila, ya Proho nawui kharinga tui china Proho manglāli sāzamida, manglāli Proho thuka, manglāli Proho nganingkakā, Proho manglāwui mik khararkha ngasāngasakmilu da Proho nawui ming singda khangkap ko, ya Proho nawui mangāli khara rāzangda khalei khararmang mangmang rākasang ngasāngasakmilu, manglāwui athei chi, manglāwui shakzā sākhuida pheikar kashok ngasāngasakmilu da atam tharan, ya Proho nawui mangāli Proho hamsangda ngavātali ko, Proho sāda, ya Proho mi khuikāhaoga, Proho nawui pāng, Proho na rāngmilu, rāthānmilu da saikora ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Khristawui mingli, hallelujah. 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 I'm here for you. Jina ji. Hallelujah ji. Response sāda, hallelujah jiakha, I'm here for you too. Ji ko. Ningshinai, saikora shielding eina rākākhami vang. Kazingda teokha kashei khutta leira chang aja. Aja hi ishi church vang sokhami zimiksho akha ko. Kajiwui vang khala jiakha ithumwui TBCA wui Executive Secretary sākasā akhama eina tangda jina. Farewell khuisāla chang officially akhama file katonga handover sā ji ko katharali. Chieina Reverend Doctor Vasha, Mathotmi Vasha kala apreiva John John, nao kathumna ya shi akha marākar, porikha thāda chang. Kohimali. Awang seihā sāmira, bi hi muiva. Ojāna aja hi last awui preaching, Executive Secretary sāda ishi association preaching, ishiwui eina komung pai ji ko. Chieina, ojā ningshi, really ningshi. Atam hi sokhami vang chang. Chieina ithum sokhami atam masālākra aja zimiksho. I, ya, saikora hāngngaina. Kala aja hi, thāda ishiwui yola. Chire. Tongri lam sāla. Akhus Doctor Shipreikhar akshida azak chithei mihaocho. Chi ishi. Asan shāma ko, Doctor, chang. Ningshina hojo, thāda kāmiyo, thāda yola khaungda chang, chieina chingtheipai, azak chi chang, ningshinai. Ishi khararnao aja awo san shira kasānga, ashi naomayara shira apam rung jino. Aja ung, Kadai ko, nganuisangda kai, ungai ko. Chandigarh pak kachi chāna taoyo shin tharai ning sung kaina. Ningshi very. Ithum seihā sākhavai apong khalei de kha, chi masāranglakha. Ishi teomeikha, ishi ojā shi, shiri thāda leikashi azak, seihā sāmi leikashi azak, chitheingai ji. Chieina, thāda nashi kakā mihaocho. Ojāna shokmihaolu thāda. Hiwui atam cho. Chonchon, shokli. Chieina ojā shi, ayena or kadri de. Anina, thāda naniva khangning kamioro. Khi kapnam thāda. Anim shai. Cho chi, ojāni chonchon shi avā eina vākāda khalei. Ningshinaira pammiro. Anina, pammipai cho. Chieina, Shonror eina Mathingrik kar chiya. Shonror and Mathingrik. Shonror chi leili. Cho chi. And Mathingrik, shinganui usher wui eina break khuisāo cho. Ava usher zangngai da chi. Chieina ipreiva chili ho, china kami. Oh, Mathingrik ka. Mathingrik le ina shepshi tuina crystal clear the whole. Iram le ya. Cho, ojā shi ningshina ho. Somira, cho, no, thik somi kahaina. Cho. Ithum seihā sākhavai, Vareli masotmikhavai, khani leidalei. Thāda iri ngarumlaga seihā sāmiro, chiwui thili apong khangatei vang ithum saikora khon shoklaga seihā sāra kho. Laga chipa chiva ina ishi Reverend Doctor Mathotmei Vashali pora aja. Ithum TBCA wui avāva kasāda. Ana seihā rāsākhami chi. Chi thāda sokhami sāra jo. Ena chipa china pono. Arui ina apong khani eina seihā sāra kho. Thāda wuklung eina ngarummiro. Jo, seihā sāsei. Sokhamiya, reikhamataiya mikumo ithumwui mirin singkhamiya Kasā Akhava Vare. Aja zimiksho, nawui naongarā ithum saikorana Proho nali apong khani hiwui vang ningshida masotmida seihā sādalei kho. Nali sokhamila pomidalei. Naongarāwui lairik katam kashili, Varivara, avā avāna seihā sākhami, school ojābingna seihā sākhami, tamchitheikhami chi Varivara nana somida, ngahānkāmida, shimkhurna Varivara shānkhuida, Chingyuk HA na matric pass kasā vang shimkhurna, lawui ngasotnao nala Proho shimkhurna ningkashi masot khami chi wuklungli mathumhairakha otsak eina sailamlāk einala Varivara nali chitheidalei kho. Ningshiya. Nao khaniwui lairik katam kashi, Proho, nana mangā vāngasakdalei, athei matheingasakdalei, ningshiya. Aruila tamvākada khalei chuikhameiya otram wui shongzali Varivara nana somida, nawui manglāna thānmi yangmida, chizi khami, ngakui khami chili yada nganāda shurshap khavai Proho somilu. Lairik makhunlāk eina, ningtonglāk eina tamvāranu Varivara, nawui ming tekmatei khavai. Kala chithāda sāda ajawui porikha kathā atam hili result shokta athei khamathei samphangda Proho nali ningshida masotmida khalei shimkhur saikorawui tunglila Varivara nana kasomilāklu. Kala hi eina ngasoda Varivara, shimkhur akhanala Proho, church member shimkhurwui shim semkaphok eina thuilaga kupsangda tacham taram Proho dedication sālaga nali masot khami atamla khuikāda, Proho nana ngachonkhami, sokhami khikha mavātngasaklākla, kala shikapai hapkakhano saikorawui eina Varivara nana makārmida, kanmida, ngākmida, shim sākakhuiwui ningkashila Varivara nali azak eina chitheida leiko. Nana somilu. Shimkhurwui tungli Varivara nawui makhavāta sokhami chi kachungkha tārormilu. Nawui vang atam kachida kharinga shimkhur ngasāngasakmilu, kasomilu. Leithāda sāda Varivara ithum saikora nawui sokhami aja shānkhuida, Proho Khristawui manga eina sokhami samphangkahai ithum saikorala nana sāmikahai vāmikahai chi shānkhuilaga ningkashi katheiya mipha avava sāda okthuivāka. Ithumli kasomilāklu da saikora hi ithumli ngatangkhamiya, huikhamiya Jishu Khristawui mingli ningkashi masot khami eina seihā kasāna. Amen. Ara apong kathumwui vang seihā sāsa, mati jira. Rimeithuida khanang kazāda khaleibingwui vang. Hili khanang kazā sālala rākākahai leiko, bingwui vang seihā sāmisa, ayarli ngahāzatda khalei members bing, ngasotnao, athei asābingwui vang. Kakhaneli, Manipurli shokda khalei otshotwui vang seihā sāmisa. Chingri mahaira leidalei. Mataisangda lei. Tong, karachon thang Reverend Sidlo, kala ali ngasoda Pastor khani kapkathat. Machingchālāk kahaina chang. Shimkhur wukkhanangda leiko, shimkhur athumwui shimkhur, preiva naongarā rāzābing, kala church members bing, thādao miyurla wukkhananglāk eina leida khalei atamli seihā sāmisa. Athumwui vang. Kala thaklāk eina Manipur hili Varivarāwui chingri kahai chi khuirāmi khavai ithum ngakaoda seihā sāsa. Kala chiwui thili ithum yurwui vangla seihā sāsa, ishi yur, Naga yur. Naga yur, Varivarāna kapangkakhui. Nagaland for Christ kaji motto chi, chi ithum saklāk eina khuilaga, Varivarāli yangkālaga, Khristali yangkālaga kharinga miyur, richumnao avava sākhavai ithum Varivarāli sokhami posa. Khristawui manga eina Varivarāna ithumli kankhami, ngākkhami, kala khayuiya kuihon chi ithumli mikhavai, mai mashikhavai ithum seihā sāsa. Rimeithuida ithum moreida hāngphatsa. Chi zanga khamati kajina chang. Ithum wuklung eina ichichā khalattawui sālāngkahai vālāngkahai saikora chiwui vang ning ngateisa. Athang akatona seihā kasāli zangpapamko. Wuklung eina ithum saikora mayuk eina ning ngatei chang. Chithāda ithum ning ngatei khangatei eina haophoklaga arui marambing chiwui vang ithum khokkha sāda akhon shoklaga, aja nganingkāsersa, laga mass prayer sāsa, mass spoken prayer. Laga chiwui thili floor khami chi, kupsang khami chi, ishiwui khayāshi khangayi Reverend Doctor Mathotmi Vashana kupsangmira kho cho. Cho nganingkāsersa. Reikhamataiya, tharkhamatheng, tharkhamatheng. nali Proho ithum saikora, Proho ithum khalattawui wuklung kapeolaga, ning kapeolaga, Proho nali yangkāda morei hāngkahai seihā sāko, Varivara. Proho nali ning kateida Proho seihā sāi, suimatui otsak eina, ning phanin eina Proho nawui mangāli sālāngkahai, vālāngkahai morei saikora kapheomilāklu. Khristawui mangā eina ina sāra, shimkhur, church, pangnaili saikora kathānabing, yur akha sāda sārāngai kapheomilu. Kala hi eina ngasoda Varivara, nang kasā, thumda khalei, chotda khalei, shimli ngahāda khalei, hospital li ngahāda khalei, ayarli ngahāzatda khalei, arui khanang kazādala rākāda khalei, phasāli khangashei kachot phungda khalei saikorawui vang seihā sāko, Varivara. Manglā Kathara pangshapmida, kachot kachāng chi phungshap khavai ngachonmilu. Proho Jishu nawui kharai pāng chi tangdamida, sāzimida, athumli kharaida samphangngasakmida, shimli riaida Varivara, kashom, Proho Jishu, ning kaoda seihā sā. Eina ngasoda Varivara, ithumwui state Manipur hili khongzarda khalei, sāngai ko 2003, 23 eina haophoklaga aja rāshungda mi kathi kasār, chingri makahai, ot khamarā saikora hi Varivara, chingrihai khavai apong chi khuirālu. Kuki, Naga, Meitei, rai sāda khalei hi, Proho nawui chingri kahai chieina kasuyormilāklu. Achonthang cham, pastor kathum, nawui rao kathum, khangatei sāzimihai, kala William Naga, Wilson, kala Proho sāthatmihai, manglā khuimihai chiwui vang Proho seihā sāi. Shimkhur athei asā, preiva naongarā, chara tāda malung ringda, Proho leida lei kho, Naga akha. Aruila Proho hostage eina haida khalei. Problem hiyākha government wui vang chilala, ithum prajabingwui vang chilala, mi kazālāk eina, tharinlāk eina, ngachee ngachālāk eina ringda khalei atam hili, nawui naongarā ithumbingli Varivarana lei kaji chi mamalaingasaklu. Kha ithum khipākha, ithumwui sākashap vākashap eina Proho ot masālakha nawui sāshap pangshap chi hamlaga chāda kho sāshap khavai, Varivara khangachonmilu, kasomilu, lumashanmilu. Ringāda, chara tāda malung ringda khalei shimkhur chili nawui lukhamashan leishi so, chingri kahai chi tāshungmilu. Athumna tāmikahai ashee chi Varivara, aremma masāngasaklu, chingri kahai apong masāngasaklu. Ishi yur, Naga yur, Nagaland for Christ kapangkhui kahai yur, Varivara, sāvāmi. Leikashiya Avā, nawui naongarāna Avāda kharā tharanli nana atam kachivali nganāmiya. Nawui naongarāna kapo nana thangkhala makhalanhaimana. Arui ngathorla Proho kachara shimrā zangda, naongarāna poda khalei akhonna shāmilu. Machālāk eina Varivara nawui ngalei, Manipur hili, Naga ngalei hili shokda khalei otshot hiwui vang, Proho ithum malung kangda nali yangkai. Shokda khalei otshot katonga hi Proho mikumowui sāran maningmana da machukkhuilaga, hi maphāmana da machukkhuilaga kaphā sāshap khavai pangshap milu. Matailāk eina Varivara Senapatili Kukinao tharuk, chāda mati, Naganao tharuk, aruila machuhongrokla pamda lei. Proho nawui mangāli maringkaphā paola samphangda lei. Kha hila kathāda matheimana mikumo sāhaoda. Naganao tharuk machuhongakha, Kuki tharāda mati machuhongmara kajiwui wuklung eina Varivara ngararda pamda lei. Leida khalei otshot katonga hi Proho nali hamsanglaga, chiwui responsible person bingli Prohona matuimilaga, Varivara mangāli Varivarana khangachim yur ngasāda, ithum khanini okthuirum khavai apong phāmilu. Varivarana matuimilu. Shimkhurna ngaraida lei kho, church na ramna ngaraida lei kho. Proho nawui thāda leishikhami china sāzimida, wuklungli matuimida, Manglā Tharana matuimida, mikumo akhana sāran chi, Varivarana leikathei mina sāran chi sāranu da Prohona pāngna horsangda lei. Arui ngathor Nawui leikashi naongarābing katonga rāzanglaga, Avā da ngakaokahai shāmilu. Proho ming khangkāda lei. Ithumna kapo shākhami ngasoda, nawui ngarum reisangranu, nawui church reisangranu. Ngahānkākhami Proho nali yangkāla ningshi ngasoda, saikora hiwui vang ithumli ngatangkhamiya Jishu Khristawui mingli kapona. Amen. Ina khanguiya sākahaina, ngaikhai. Pihim, ojā shanao mayara, Pihim hi arui porikha sāda lei. Awui vang seihā masāmi ya. Aming mamingching jis. Arui pat sāda seihā sāsa. Varivara ningshi. Nana Reverend Doctor Mathotmi, kala Chonchonwui naomayara, Pihim, na kharara Proho arui arui Kohimali porikha sāda lei Varivara. Awui otramli Varivara nana somida mangā hiyākha vākhangasak vang ningshi. Nawui manglāna ali ngasomida, awui ning wuklung saikora singmida, pāsangkahai, ngarānkahai saikora chi mamalailākla, khangahān saikora chi ngahānkāshap khavai, kala chiwui porikha hi athei matheilākranu. Ithum saikorana khokkha yāngkasāda Varivara, Pihimwui vang, Jishu Khristawui mingli sokhami pomida ngakaoda seihā kasāna. Amen. Musical piece hi In Christ Alone hi Sansing Kapingna sāmiranu, chiwui thili special number, Mr. and Mrs. Mathotmi Vashana sāmiranu. Chiwui thili Bible kapā, Shanran Wungreina rāpāmiranu. Ara Sansing Kapingna tammi. Saikorali, hallelujah. Aja hi ithum khamathā zimiksho samphangda Vareli ningshire, ningshilāke. Kha, tuikhurani hānghaoke, lam sāranglakha. Ishi Babu ini atam atamli church li vālaga ithum tongsa theila sai. Niva kathar kathak saksak samni. Ithum tongsa theila je sai. Arui ngathor Vareli ningshilāke. Ithumwui ava church wui yaokhoma ranzak leikabing, kala lingran odam thuda khalei church wui kathānabing, rāzanghaiya saikorali iwui shimkhur ringkaphā phongshokda nathum tongli ringkaphā salam mida lei. Kala atam kachivali leishimida, thāda pulpit chikha mimang maningla, khi akha mishonda leidalaga ringphānai. Tarākha leire. Ishi phungyowui eina khunghai, inina khuikhung ngatei, naona pongkhung ngatei tarākha leire. Phungyo thāthāla kapi tarākha leisāra ji. Ringphāna kho, leikashiya church. Proholi masot chiwui eina ngasoda, farewell achon thang tarākha chap ngachonlaga imtuire. Aruiva machamra kha, ningkashi kayākha leikhala jiakha, apam kachivali Prohona sāvaimida ot ngakhuingasake. Apam hili TBC li otram ngathangasakda, otram khangatha phalāk eina ot ngakhuihaire. Akhama zimikshona iwui khanao signature na. Ishi secretary wui signature akhamang thok kapo, akhamang shun kapo. Chithāli ithum handing over sālaga ot manga chi zatvāhaora. Kha, yarui katongali shākhi sāngai pava, Varena lumashan khami manga eina kapangkhuida 2004 li hili rāzanga. 2004 li rāzanga. Chieina yurphokna. Yurphok mamānlaga, atam kashikha council na embassy li chihoda da zingkum 5 Imphal li tāpamma. Phonda hāngkaluishitda kāpamma. Delhi otram ngathāngarumda TBC wui council azingli zingkum 22 otram ngathāhaira. 22 years straight, mangasāmlākla zingkum 22 ithum otsak rāhaira. Chi katonga chi Varena khamina, da ithumna khamong shokmi vangna. Chivang ningshi zangkada. Phungyo Baptist Church, ava church li tarākha kashida ithum Vareli masotmingarumhaira, paola hāshongarumhaira, leishat leikashi samphanghaira. Ishi hili, iva hili, imangra, hili ishi Babu samphang, nao samphang, Imphal li akha samphang. Hili rāra ishi iram chi hina. Chieina mission kapaona thuiki kaji khalei hi, iram eina katā khuli honghaowa thāda, ningli thāda ringkaphā ya khala chotda. Chieina compound hiva, iram hiva, Hunphun hi iramna. Laa shong eina iva, originally, iwui angayungva, iva Hunphunnaona, Wushanaona iva, Hunphun eina katā shimkhurna ishiva. Chieina iwui angayungva Hunphun papamma. Kha, Tanruili pamhaoda, i khami sāda pamma. Kha khami sāda pammana, iram sāda pamlāka. Ringphālāk eina nathumna ithumli otsakrum kho. Ina, i, Ojā Kongharna ili yuishilāka. Khiwuivangla jiakhava, Mathotmili, ithumli phazat maho, nali ho. Ojā Kongharna yuishi zangkada ili. Ana hāngda, a rāzanglaga, ungshong rāzanglaga, phazat kahomda ini ji athumli. Ili phazat akhana ho ho ji ji. I Hunphunnao tarākhali phazat hui. Chieina, Ojā Kongharna yuishida chili atui pao chang, ali chingna sansak eina, yuishinaida kahāngvai. Tarākha leishimida ithum ngasopam kho. Boda khani, zingkum 22 ngasopamma. Ma, hiwui eina thuihaisāla ithum shonna, ot ngangtheira jimai. Akhama khanao thang Tuesday wui einava, Hungpungli shishinao akha sāhaida lei. Chili ithum shongpam thihaora, kha leishonra, ot ngakhuingarumra. Chivang eina ningkashila, masotla katong khayā, Vareli khamina ngasoda, shimkhur ishinaobing chi, church kateili mavāngai jina. Himāngli kāngai jina. Nao khani aruila asarla zangda lei, kateopa asar mazangla zathaora lei. Hili ishi iram, iwui church sāda pāhaoda, pamhaoda, hiwui eina kateili mavāngai. Shimkhurwui leikashi katongali yaongaina ji kho, tatda yaongaina ji. Kha masāthura, masāpaithura. Kha church mayuk eina, ava church yaokahoma, Ojā Zak eina, Azon Chihali, kashida, ishiwui azaknao akha. Thāda leikashiwui azakna. Anao ji kha mamnamna, gift anao mangvamna. Kha, gift hi leishana jina. Ishi pastor eina preivula kashida jo. Nashila break harmila, ishila break harda dang, ding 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 mishina. So, church katonga mayuk eina khami kho. Arui inina laa sāga. Keyboard na zangmilu, keyboard. Ithumwui mirinli Varivarana hiyākha leishi kaji hi ithum ningkashi mishonna. Kha chiwui ngachaili ithumna matailāk eina Varivarana ithumli sākhami maningla, thākhami maningla mirin maleimana. Chiwui vang eina iwui kazak kharā tharanli, kachot kharā tharanli, i vākhavai, ishāmei, ishāchon, iwui shimkhur awo ani da, kathāna da ithum mikum sāda yangvai. Kajiwui tungli, saikorawui tungli ithum yangda khalei hi Jishuna. A maningla, iwui vang pangkhamei khipā malei. Kachot kharā tharanlila, ringphā kharā tharanlila, Jishumang lei. Chieina i khikhilala, i Jishuli hānglu kho jila he. Ithum sāngarumlu chitse, nathum sāda lei, kho kalung eina sāse, Jishuli hāngra, a maningla iwui vang khipākha maleimana jila he. Aruiwui atamwuila, matailāk i shimkhur vanga hina. Chiwui vang eina Jishu maningla makhaleiya atam hili ithum shākhi sāse. I must have Jesus in my life. Jishuli hāngra, iwui ningkachot, kharui ot kuli manghungra. Iwui sikafu, ana songfini, Jishu tangkachi, iwui leishi. Jishuli hāngra, Arui ngathorwui Bible text na Colossian na kapi kasang 2 tuichā 6 eina haophoklaga 7 eina tangda pāngarumsa. Tuikuina Khristawui lungli kakashung mirin. Nathumna Khrista Jishu hi Prohona da khuisang kahaiwui vang ali ringrumlu. Nathumwui angayung awuili sukhuititlu. Nathumwui mirin awui lungli sākālu, kala nathumli tamchithei kahai thāda nathumwui shitkasang pangsang ngasaklu. Kala ningkashi eina pemting hailu. Hi Varewui tuina. Matuimina awui apam khuipai khavai hanphut laa, KL number 299, Grace Greater Than Our Sin hi sāngarumsa. Yarui saikorana ningkā sāngarumsa. Yarui pamsei. Varivarali masomeikapta, chuimeikapta, khangakha eina ngasoda latluida, Phungyo Baptist Church yaokahoma member katongali ringkaphā ningkashi phongshokli shitdalei. Arui hāngkahai thāda, hanphut samphang ngasak Varivara, hanphut chikākhami pastor ningshinao ko. Hanphutli khanganing hi Varivarana kapangkhuida, ana thaoneokhami chimang mangam mang eina ithum nganing kashapna, nganingkapaina. Manipurwui Ava Church li nganingda paokaphā kashok kaji hi ithum kachungkhana kahaowa, kala kahaora. Khikhala jila, hi Manipurwui Jerusalemna. Hi Manipurwui Jerusalemna. Chiwuivang eina Jerusalemli khanganing kaji hili hakkhamei chuikhamei apam maleimana. Arui ngathor latluida, Prohona phāshok kahaiya, kapangkhui kahaiya miyur ngalei hili lingkā kahaiya ava church li, Prohowui rao naongarā saikora mangāli nganingda, Prohowui ming singlaga paokaphā shokda khalei theilaga kachangkhat ringphāya. Hāngkahai thāda office wui eina khuisālala ithum atam kachivali nganingrumra. Kha iwui haklāk kahaiya kapo pava, ithumli kala iliwui shimkhurli kala ithum otsakrumda khaleibingli, aja rāshungda nganingrumlaga pangkhangasak thāda rāzangkida khaleiya Chief Secretary kala leida khaleiya Secretary katonga rākazang khare khanao makhaila, ishāva church ningtonglāk eina nganingmida lei kho. Aruila nganingmiluishitlu, nganingrumra kho kajipa hi i saklāk eina chi pokngai kho. Khikhala jila, ot mangā hiva ithumwuina. Awui maningmana, iwui maningmana, nawui maningmana, ithumwuina. Chiwuivang eina Varivarāwui luiyam hili otram khangatha hi, ava church na thānlaga otram khangathana. Awui naongarāli avana phākhuina, yangsangkhamina. Ava kaho maleiakha shim ngachak yānghaiya kaji chi, kala shimli pangshap maleimana chi ithum mamalaisa. Chiwuivang eina phungyo, Prohowui mangāli khāngkāhaiya kahora, kala kharinga tara khura apam, kharinga rukhong chi phungyo kasāda ithum ot mangā khuichingra kho, kahora church ngasāchingra kho, shākhi khaleiya, testimony khaleiya church ngasāchingra kho kajipa hi saklāk eina latlui latluida pongngaida lei kho, kapo kho. Chieina ngasoda ithumli mikahaiya mirin, aman kasaka mirin hi ithum katonga pāngsenlaga shichinlaga otram khangathawui mangā khavā khuisa. Prohonala, mikumnala ningyāng khaunga church, shimkhur avava, mipao vang sāchingranu kaji hi iwui seihā kala atam kachivawui wish na. Ningshishihaira, Prohona khami zimiksho hili aja shokda khalei katongali yanglaga, riyanglaga, ngashan yanglaga, zat yanglaga, sāzilaga, ringrumlaga khi leikhala jiakha, shokda khalei saikora hi, kala naram, iram, aram, ithum ringrumda khalei hili maringkaphā, nana ningyāng makhung, ina ningyāng makhung shokda katonga khina rākhala da machuklui machukluilaga, wuklungli ili matuimiching kaji hi khikhala jiakha, Khristali ringkhangarum hi, rarkasangwui mirin hi khavāt eina kharāna. Khristali ringkhangarum, rarsang khangarum hi khavāt eina kharāna. Khristali lātāhai vang kharāna. Ini ngashikda leisi kaja, Khristali nganaidok thisāsi kaja, Khristali rarsangda leisāsi kaja, hi mashokmara kaji hi machukkhui ngasaka. I mirinli ila ringphāmeikap kaji, khamatui kachivali ili khamatui eina ngasoda, yarui katongali iwui ning wuklungna shokkhangasak Varewui tui hi apam hina. Chiwuivang eina tuipam hi a matured Christian, rarkahaiya, rarsangkahaiya, mirar zanghaiya Vareshi kaji hili i pheipan sālaga arui ngathor nathumli khararchan sāngai. Varewui mangāli i khipākhala chāngda machuklaga, shokda khalei katonga hi, i 105 mirar kashunghaira da nitrei mayonhaira. 105 church rin kazathaira da nitrei mayonhaira. Ara ina sāda khalei chi, mirar kazanghaiya, ara ot mangāla da machuklaga, i arui ngathor rarsangkahaiya, mirar zanghaiya Vareshi kaji hili i share sāngaida lei kho. Proholi yangkāsa, pangshap pokhuisa. Leikashivā, atam hi nana miya, ningshinaya. Khamathā apam Proholi khamashung manga eina sokhami samphang ngasakmilu. Manglā Katharana pamrākhuimilu. Ithumli kasomilu. Jishu Khrista mingna. Amen. A matured Christian. Rarkahaiya, rarsangkahaiya, mirar zanghaiya Vareshi khipākhala? Ina ringda leila, mirin eina, zingkum eina pāsi kaja, arui hi, Ina yangdakha, zingkum 80, 90 i matheiki jiakha, ishāwola 90 makārange. Ishāwo, ishāvāwui avo avā kazangda lei, athang ningkahaira. 90 kazangrange. 90 mazangnika da phaning. Mirar kazang kahaiya, jiakha ithumva, ai arar haira kaji hi government na kala ithumna theida lei, zingkum 60. 60 kahaiakha, mirar zanghaira. Means, retire sāpaihaira da government retirement la mi. 60 kazanghaiya jang. Chiwui azing chiliva, khanuithot kala ot mangā khuikhavai da, ithumna mirarli mazangngasakmana. Mirar hi zingkum 60. Ara hili zingkum 60 pāngkhangkalu je, chang khangkahaora. Ajakum ila zingkum 60 kahai, kazanghaina ila. Zingkum 60 chang khangkahaora. Zingkum 60 kazangkahai mi, okathui akhon eina mirar. Manglārinli, zingkum phasārin zingkum 60, 70, 80 kahairala, manglārin 20 kangavāra. 10 makumang sāsāra. 10 makalangvāra. Number one, ana makapharā akha, manglāna makapharā akha. Number two, pharāhailala, mararasang kaji, mipā chi. Phasāva, phasārinva, pharāhaiakha, nana maphasālala, na kazālala, na ringshilala, na khi mazālala, zingkumna thāda mataithuihaowa, phasārinva. Nana rāsanghaida rāsangminli, thāda automatic na, zingkum hi. Ya, thāda rāsanghaowa. Manglārinva masāmana. Manglārinva automatic maningkho. Manglārinva Khristali ngayurlaga kazatli rāsang jina. Manglārin hiva, phasārin thāda pharāhaiakha, thāda rāhaowa majimana. Mararlākmana. Manglārinva Khristali ngayurlaga kazat tharanmangli rāsang jina. Chiwui vang eina mirar zanghailala, manglārin nganuichon eina okathui ngavai. Okthuipai, okthui. Chiwui vang eina mirar zanghaira, kuisam zarhaira, kuphaira, kha awui tui matuili, kasā khavāli, manglāwui arar tui mamatuimana. Naoshinaowui asat avātsai. Khiwuivang, a Khristali rarumlaga thangchida a mararchangmana. Chiwui vang eina, mirar zingkum, phasā eina zingkum rarhailala, manglā vang nuihaoda, awui kharing kharak chi, kasā khavā chi, mibingwui vang sokhami mangsāmana. Awui vang mang. Mirar akhawui mataimeikap kaji sign, the best or highest characteristic hoi. Mikumo akhana, or ithumwui rarkharara, rarhaiwa miwui, akhawui khamataiya, mataiya Vareshiliva, Khristashiliva, a hi mirar zanghaira kaji hi, rarhaira kala theikhala jiakha, kachungkha ngachaili important sāmeikap kaji khina da athumna kahāng chi ila mayāya. Mirar zangkahaiya Khristali rarkahai mipā chiva, khikhala jiakha, from I to we. I da leikasā chi, mirar zanghaiakha, ithum jihaowa ji. Hi hakmahālāk kahaiya manglārin kazatabingwui khamataiya ni jiko. Chieina, iwui, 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 ishi, ishiramwui, ishi, iram, ishiwui, ishiwui, iwui, iwui kaji leilakha eina da, hiva hi Khristali mararang. Kha ana mibingli, ithum, iwui eina kashok, iwui eina ringkhangarum da, ithum, ithum jiakha, hiva hi mirar zanghaira ji theilu da hānga. Hi khamataiya akhana, arui ngathor ina kapangkakhui kala Varivarāwui naongarā rarkasangwui athang naongarāvana mathālāk mamihaira, tharlāk eina Colossians, ithumwui Varivarāwui paokaphā hi Colossianli khaleiya mibingli kakapi chithi, Paulna kapi chithina. Akhum 2wui tuizā 6 eina 7 pāmihaira. Chi tuikui chi Khristawui lungli kakashung mirin da ishi Tangkhulna mihaida lei. Colossians chapter 2 wui 6 and 7 chili khi mihaida leikhala jiakha, Khristawui lungli kakashung mirin da mihaida lei. Mikahaiya tui hina ithumli khi matuimikhala jiakha, Varivarāna ithumli rarsangsangngai, kashungsangngai, pharāhailaga chili maleisangngaimana, kha rarsang aman, rarsang amanlaga a thānsangngai. A thāngngai, a kathā mirin sāngasakngai kaji hi Varivarāwui kharing, manglāwui kharing. Chiwuivang eina, aja mida khalei hi, Colossians li kapikahai, Paulna mida khalei hi, tāmamānlaga, arui ringda khalei hi khikhala jiakha, phasā hiva, Khrista hi, yang, Khrista Jishu hi khipākhala da theikhangasak. Number one, Khrista Jishu hi iwui Prohona, iwui Akhavana, iwui Awungana kajina number one. Kapharā, manglāwui kapharā kaji hi, Khristali kazang kapharā china nawui rarkasangwui khare pheikārna. Khare pheikār hi, Jishu Khrista hi iwui Prohona, iwui Akhavana da mayāda hamkasanga zimiksho chi nawui kapharā zimikshona. Phasāwui kapharā eina manglā kapharā ngateida, Nicodemus li Jishuna kahāng chili kahāng. Nana Proho, Khristali Prohona da, iwui Akhavana, iwui huikhamina da mamayāranglakha eina tangda, makhuisanglakha eina na manglā mapharāranga. Chi mayāthang thuilaga na manglā pharāhaira. Chithāda pharāhaokida, ara ali ngayurda zatra, ali ngaso zatra, ali ringra, ali sitikkhuira, ali sākāra, kala nawui shitkasang thang kachida mataisanglaga zatra. Naomeikapta azing chi khi kapikhala jiakha, ningkashina pemtingda, ningkashi mirin ringra da kapida lei. Passage chi yanglaga hānghaida da, verse 6 chi, Khrista hi, Jishu hi khipākhala? Iwui Prohona, iwui Akhavana, iwui mirin a ngayung chi ana kaji hina, iwui shimphung sāda leihai chili, a sāhaoda i ali zatrungkhui jina chili, growth kaji hi, rarkasang kaji chili, walking with him, in him. Christian, Vareshi, Khrista shi kaji hiva, ali ngayurda kazat chi kahāngna. Ishi pāva, ishi pāvali John John, Ungri John, shimkhur khangateina Teinem li pharākasangna. Ava avā, shimkhur ram ngatei. Iva Tangluinaona, iva Vashanaona, ana Ungmarong Shimreishina. Shimkhur ngatei, kha ini shakzā thang eina thuilaga, akha sāhaoda, ini, iwui, iwui da, a iwui, na iwui da, iwui jihaowa. Ini zatrume, rarsang mamānda, ali i thāhaowa, ila thāhaowa. Ini hi zingkumna khamataka, kha ini thola thāda ngayurhaowa. Asā kavā langrumhaowa. Kashai kashak ngatei sāla langrumhaowa. Tui matui langrumhaowa. Khiwuivang ini rarrumda lei. Rarsangrumda lei. Ngayurda lei. Awui khon ina shāi, ana iwui khon shāi. Ini rarsangda lei. Zatkhangarum kajina, Christian kaji hi, Khrista eina zatkhangarumli kahāngna. Ringkhangarumli kahāngna. Chiwuivang eina, a ngayung sutikkhuilaga, ali sākakā mirin kajina. Chikathā mirin leikahaiya, shitkasang khangatara mi chiva, khipākhala jiakha last line chili, leishina kahai pāva. Chikathā mi hiva, ningkashina pemting kahai mirinna da hānga. Ina khangateili chi avuvu matāla, chi khuilaga ina matuikhangaina. Rarkahaiya, rarsang kahaiya, kashung kahaiya mipā chi, awui mirinli hakkhamahā kachungkha ngachaili, khanaowa line china qualify sāi da hānga. Khi do, ningkashi eina pemting kahai mirin. Mirin ningshi kathā mirin. Sāmi vāmi kahai kathei mirin. Hi rarkahaiya pā china. Naoshinaoliva, ningshilo, ningshida hānglo, da hānga. Ot mihailo da. Naoshinao katongli ot mihailaga, thank you jilo, ningshi jilo da tamthei. Khararnaoliva, ot khami chi mahāngluimana, akhalattana ningshinaira kho ji. Rarkahai mipā chiva, ot samphang haoda, ningshinaira kho da ana hānghaowa. Naoshinaopā chiva, milala, thāda khuihaowa. Ava avāna, ningshinaira da hānglo, tamchithei. Leikashibing, manglārin phasārin hi zatrumei. Manglārin phasārin zatrumei. Chiwuivang eina, nana phasārin rarsanghaida, ali ningkashi mirana da kathei thāda, manglārin rarsanghaiyakha, awui mirinli ningkashina pemting haowa. Chi khili kahāng khala, chi tamkhui khavai, ina iwui hero David li hanungngai jina. Iwui hero David, iwui David hi iwui hero na. Ichao hero ngateisera, Bible li. Tarākha leikha chi ungchai chili, hero kathum mati ungchaili, number one hero hi Davidna iwui vang. Davidla hanungngai jina. Ana kapikahai ningshi kachungkha ngachaili, 103 Psalm. Psalm 103 hi awui haklāk eina ali ana kakapina da khamayā. Awui laa, Psalm number 103. Awui lungli rarsangkahai Psalm kakapi hi, a rarkahai tharanli awunga Davidna, a mirar zanghai tharanli kakapina da hāngda lei. Psalm 103 hi laa mashing 103 hi, David awunga china rarhaida mirar zanghai tharanli, ana phaningkakhui, machukakhui, awui wuklungli ungkazang chi masotlāk kasāna da hānga. 103 kapā tharanli, thangkachida ili ringphāngasaka. Thangkachidali wuklung ngathāngasaka. David ngayur zatda, awui khararchan, awui ot mangā chi ina khayang tharanli, ili matuimiching kaji, David thāda ina kharinga atam rāhaira da khui. Khiwuivang, awui wuklungli ningkashina pema. Ningkashina pemkahai wuklung chili, 103 chi, ithum Bible singrongda leikha, atam chākha shimli lākshidala ungyangmilu. 103 hi leikashi hāngkhavai maleimana. Ina thaklāk eina verse phangā tāshungda pāga. Wuklungli Varivarana ali sāmikahai phaningkhuilaga khi matui do? Proholi solu, O imanglā. Iwuklungli khalei tongdana Kathara amingli solu. O imanglā, Proholi solu. Awui sākhami saikora mamalaihaialu. Nawui khayon saikora pheokhami, nawui kakazā saikorala raikhami. Chomwui eina na manglā ngatangkhuimi. Makhangachei leikashili lukhamashan eina nali ngarormi. Na ringlakha eina tangda khamathān eina ningyāng ungngasaka, nawui yathot khalāng thāda pangngasaka. Azing marom ronda kha, Varivarā hakkhamahā ana sāmikahai chi Davidna wuklungli machuka. Wuklungli machuka. Rarkahai mirin tharanli kakapiya laana. Varivarā ningyur kazat haokaphokli ana kakapi, awunga sāhai chili kapiya kha, ana naoshinao sālaga, nganuida leilaga, yaohom zatda avāvana ali, amei ngarāli, raili shipai sāngda chonghao. Ava shimli avāvana shinlaga, shimwui yaohom khamiya, shimwui kashok kazang yangkhamiya naomayara David. Awui mirin yaohomda nganuilakha yaohomda zathaoda, Proho ani khangashik tharanli, Proho ani khangayur tharanli, ana machukkhuilaga, ya Prohona ili, ina yaohom khami thāda, ili ana hommiya changda, Proho ili homkhamiyana da ana laa chi sāi. Tungtong ringphai. Katonga ningchānga. Laa chi ningchānga. Ishili ningchāngna haoda ishi shimkhur thimna. Naomayara khararwui mingla pihimna. Proho ili homkhamina. Ina mavātmara. Pihim, P-I-H-I-M. Ishi naoya aming. Awui mirinli Prohona sāmikahai phaningkhuilaga wuklungli, ina laa hi pālaga, "Bless the Lord." Proholi solu. Ali masotmilu. Khi do? Firstly, O imanglā jihaoda. Ana wuklungli zangda khalei chi, akhamorna matuishokna, mili khangakao marimana. Akhalatta machuka, O imanglā, Proholi masotmilu. Varivarāli yangkālaga, aliwui khangashik, aliwui zatkhangarum, our testimony. Wuklungli khaleiya, i wuklung tongdala, i mirin tongdala, Proho chili masotmilu da. Awui mirin chi Proho aliwui khangashik chili ungyanglaga, ana awui wuklung eina vaoshoka. Vaoshok tharanli, ana sāmi vāmikahai katonga chi phaninglaga verse 2 chili da china leishinai. Tangkhul tuili mamalaihailu da pihaida lei. Shepshi tui eina mathālāk eina, "Forget not. Forget not all his benefits." Ana yangvāya, khi yangvā khala? Ana sāmikahai, ali somikahai, nganuilakha eina ali khāngkhuilaga ringkhangasak. Psalm number 23 chi awui testimony na. 121 kapā tharanli, Psalm 121 kapā tharanli, Psalm 90, 91 kapā tharanli, katonga chi ngasun ngasaka. Yangvāya, hānga, Prohowui sāmikahai vāmikahai, lākmavānakha sokhami katonga chi mamalaihailu. Ana hānga, khini, yo benefit machimana. Shapchili bihaida. Nawui sokhami machimana. Kha awui sokhami. Awui sāmikahai, his benefits kajina. Ina hi machuklui machuklui chi, ana samphangkahaiya saikora chi, sāmikahai saikora chi awui. Varivarana sāmikahai, Prohona sāmikahai awui chi mamalaialu. Ithum marakhali samphanghai hi, mai nali mihai ko. Iwuina jihaoda na hi, iwuina da singsanlaga iwui jihao ko. Davidna, rarkahai David china, ili leida khalei hi awuina. Awuina. Chiwuivang eina, ana sāmikahai chi mamalaialu. Mamalaialu. Choir, ini laga choir pamma. Choir masāsai. Sāmikahai chi mamalaialu, abing pamda khalei hina, thuira kajina. Phaningungra, ya ili. Apu church choir member sāngasaklaga, mi katongawui mangāli kathar khamashunga laa sāngasaka. Phaningkhuilu. Chi Prohona kapangkhuina, akhon ana khamina. Leikashi azak ana khamina. Miling ngahānkahai ana khamina. Ashi ili mida khalei responsibility hi Varivarana khamina. Varivarana khamina. Mi kayākhana chi thang chi thumchuk khala? Leikashibing, ngashun langpongda zatlaga ngayā ungkapi tharanli na mamachukhui khala? Ashi, Varivarana ili thanmi. Ngathor thuilaga mathingrik leisāda, oh, ngathuira. Kathara zimiksho mida ana khamina. Mangāli ojā pam, ojā chān pam rungsung pamda lei. Ana awui WhatsApp li, awui status li sangching jiakha lei. Ili Varivarana, a hi, ojā hi kidney transplant sānghai ojāna. Naolavana kidney akha milaga, naolavana mirin tangkhai milaga ringda khalei. Mirin ngarumsangmida, ili zingkum hiyākha ana zingkum shāna. Ngathor thui china na mashāndo. Forget not all his benefits. Leikashibing, aja nawui mirinli ithum offering sāda, offering khangasaili marak marak sā hili pam sāmana. Chi offering laa maningphalungmana. 131. Offering li, khorumla 131 hi, offering li, ithumna kachigatli sākhavai laa maningphalungmana. Kha sāngai kasāpai. Shānkhuiselu Avāva eina, shānkhuiselu Avāva eina, shānkhuiselu Varena kaso. Varivarana sokhami chi. Chitheilaga nana matakhak haora. Ana sokhami chi shānkhuiakha matakhak haora. Kala matakhak haiakha, David thāda, "Oh my soul, bless the Lord. All my inmost being, bless the Lord," da hāngra. Shānkhuila. Ina mirinli, i ringphāngaiakha hāngchinga. I manungaiakha, ili khalei, ili somikahai chi shānlo. Definitely i manura. Mai hi chang, manurim mana zatngaiakha, nali khalei chi shān. I ringphāngailāka. Ringphāngai vai, ngapa shini ka. I ringphāngai. I ringshida maokthuingai. Ringshida jiakha lan shong maningmana. Kha ringphāda okthuingai, mathānda okthuingaiya. Rejoice. Khamathāna mirin chi okthuingai. Chiwui vang eina i hotnala hotnaiya. I mathānda okthuira. Khikhi rālapai. Rāra. Kha i mathānda okthuira. Number one, kathāda mathānra? Na ana sāmikahai chi phaningunglu. Nali somingai phaningunglu. Nali khalei chi phaningunglu. Nali makhalei phaning thangna chapra. Ina pam kachungli hi matuiya. Ngalānaobingli hāngchinga, ishi choir. Manungaiakha full size, life size li vānganinglu, mirror. Mirror life size li vānganinglu, sai na Varivarali hānglu, ya Varivarana na ili thāda mila. Hila mi, hila mi, hila mi, hila mi. Ya, tanglu. Chapngaila, vānganinglu. Iwui hi teonai, sāngnai, shanai, chārnai, ziknai, da hānglu. You will cry. Chapngaila machaplu. Ara mung sālu. Mirror liva ngalānaona complain la sāsāra, langsola langsoi. Ngalānaona. Mayarnaobing pamlei. Mirror la pamyang, mayarnao chuk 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 sālu teo. Ngalānaobingva kachum shim mati shi yang. Yangki jina. Ron mi kha yangki jina. Samthak zak zak laga. Nawui vang mi tong ringphāngasakki jina. Mashunga. Kha machapalu. Khiwuivang do, avāna chapda khalei. Khiwuivang do ishi chapda khalei hi. Nana nali khalei makasang vang de. Malaikahai vang de. Nali makhami khi lei do Varivarana. Varivarana masokhami khi lei khalei. Khisāda chapkhala. Aring acho. Azing bada si kaja. Morei katonga pheokhami da hāngngaida lei. Kachungkha maning. Hili panda khalei hi. Sokhami katonga hi. Na ringphākasā katonga hi. Nawui morei katonga pheokhami. Davidna hānga. Ya Varivara ningshinai. Sokhami mina khipākhala. Psalm number 32 li. Sokhami mi chi khipākhala. Morei pheomi furol kahai ade. Ina hi. Nawui morei pheomihaira. Nawui morei furolmihaira. Nali athut makhuiluimara da kaphaning ana chapkhavai mirin maleimana. Nao kathuilila, Varivarana nao sāda, Varivarana somikahai, Psalm number 32, Davidna laa kasā chi. Morei furolmikahaiya, morei sāhaila, morei masāmana da phaningkhami. Na morei count masākhami, ya, sokhami mirin. Romans 8 li da pākha, Hebrews 8 to 12 li pākha. Iwui morei maphaningungluimara kho da hānga. Varivarana pheomihaiakha, I will remember them no more. Nali bichar masāmimara. Chilāng khamei ringphā khalei do. Morei kasā ina pheomihaira kajili matanghaila, na morei maphaningungluimara. Nali bichar masāluimara. No more judgment. Nali kazāt raimihaira. Manglāwui kazāt, ningwui kazāt, phasāwui kazāt raimihaira. Na akhurwui eina, ngalei khurwui eina nali khāngkāmihaira. I kathā mathotmi kathā. Ili hili khāngkāmihaira. I kathā nathumna zangsāra. Khikha makhaninga. Miwui, mibingwui list li makazang shimkhurna. Aja pamli ninglaga Prohowui pao shokda mayarong ningda lei. Varivarana khāngkākhamina. Awui apāng manga. Nali khuihon awui leikashi china, khuihon ngahonmilaga, nali khayākā ngasaka. Na khipā do? Nana hada ringda khalei chi nana lākla? Varivaranana. Chiwui vang eina, verse 5 kana eina, nawui darkar sā katonga milaga, yathot thāda khalang thāda paingasaka. Pangshap miya, na mibing mangāli mathānthuk okthuingasaka. Chi nawui Prohona. Forget not all his benefits. Azingda kathena, awui leikashi hiva, zingtun eina zimik. So, ado ze katā yākha, rānkha, kala tāmeida, awui leikashi khangachei mangvāmana. Nana morei sāngai, ana mashanluimana. Ava leikashiwui leikashi, sāshap pangshapa, atam kachivali, nana kaphā kasā vang maningla, nali thāda leikashina. nali leikashi Proho Varivara chili. Chiwui vang eina na ali thangkachida masotmilu. Chi rāzanghaiya miwui khararnao awui khamataiya mirin china. Chiwui vang eina rāzanghai mi akhava full of memories. Khararnao akhawui mirin hiva, awui mirinli full of memories. Ya, zingkum chi chithāda, ana chi sāmida, chithāda. Khararchan, thotchan pheithuihaowa. Khararnaobing arui ishāwo long, ishāni long hi thotchan pheithuihaowa. Thuikahai chi machuklaga, ringkaphā ngasotnaowui ramwui ali sāmikahai, ya, aruna, anaona, ana ngasotnaona khami phaninglaga, sāmikahai phaningunglaga, awui ningli ringkaphā atamna. Khararnaova thuikahai atam phaninglaga kashāna atamna. Chi manglāwuina. Chi phasāwuina, khani zatkhangarumna. Nali Varena sāmikahai, nali shimkhurna sāmikahai, naongarāna sāmikahai, aruirana sāmikahai, ngasotnaona sāmikahai, katonga chi chaklaga, ya ringphāya chang da phaningunglaga, nawui mirin ringkaphā atamna, na khararnaona. Nganuilakhava, kathāda khuisi, kathāda iwui ngasāsi da phāzatda. Rākahai tharanli sāmikahai phaningkhuilaga, tāphup eina nani kashi miya. Arui ngathor, na khivākhala? Thuikahai atam, aja kathei apā chi ningshi kathei mina. Ningshi khavaiwui mahāmeikap chi kachungkha ngachaili akha, i kathāda okthuisākhala? Aja i kathāda okthuida leikhala chi khani kathei tharanli mipā chi ningshihaowa. Mathot mi kathāda rākhala? Marānaona. Rameiwui nganaoka. School phaklāk makhalei school li tamkakānaona. Varena khangkā khami, aja hili khanganing. Aya eina aja kathei tharanli, i maningshi sāpaimana. Varena chili i ningshi. Varena ningshi khami hi, nawui aya machukkhuilu, nawui aja machukkhuilu. Ali masotmilu. Ningshi kathā mirin chi kateina maningmana. Kha Proho khipākhala da theilaga, ali yangtālaga, a eina nawui khangarum, khangashit china nali sāmikahai, pāmikahai chi phaningkhui tharanli, na mapampaimana. Na wuklung eina khamor eina vaoshokda ali masotmira. Proholi masot khami mirin, ningkashi mirin, okathui mirin chi rarkahai mina. Mathān thup okthui kathei mirin, rarkahai mirinna. Arui ngathor, na Khristali rarsanghairala? Rarsangda leila? Khristana nali sāmikahai, Prohona nali sāmikahai saikora phaninglaga Varivara, David thāda, Davidli ngarumlaga, Proho, Proho chili wuklung eina masotmilu. Ili khaleiya saikora, inmost being, thungmeikap chi iwui wuklungli khaleiya, iwui phasāli khalei katongana Varivara chili yangtālaga masotmilu. Ana sāmikahai mamalaialu. Forget not all his benefits. Ana sāmikahai mamalaialu. Hi rarkahaiya mi akhawui mirinna. Prohona somida, rarkahai mirin hina mibing saikorawui vang sokabing sāranu. Latluida, nganuilakha i chi, rarkahai tharanli ithum chi, Varivarana ni ngayurlaga, ithum ngayurlaga, Varivarana otram ngathada, iwui mirin eina mi katongali, nawui mirin eina mi katongali sokhami ngasālaga, ithum rarsangsa, ithum semkāsa. Rarkahai mirin Prohowui tekhamli sāchingranu. Amen. Aja rimtuimi, Ojā Reverend Doctor Mathotmi Vashana awui topic chili phazin sālaga ithum saikorali mathālāk eina matuimihai chiwui vang Ningshinai ojāli. Arui ithumna kachigat laa khel number 488, Seeds of Promises sāngarumsa, kala kachigat seihā hi Kuirum Laa Tammi Shingnaisuina rāsāmiranu, choir na sāmiranu, yaruina pamsa. Seihā sāsa. Ithumli kasā Akhava Ishāvā Varivara, nawui ming tekmateimeiranu. Nawui leikashi lukhamashan ngachon khamiwui phalungli, nanaongarā ithum saikorali zimiksho tharuk thang otsang sākaka, kashine Sunday khuirāmi rishide. Ithumwui yaokahomawui mangāli ningrum turaina maso chikat samphang ngasaka. Nana sokhami saikora ningshira marumlei. Aringthorla ithumli, ithumwui akui sāmida avāva sāmida khaleiya ithumwui secretary shi, preikhanina khamathā chānpao, mangrao chānpao khuirāmiya. Sokhamiwui alungli kala masotra sāmiya, sokhamiwui alungli. Arui nawui mangāli ithum saikora maso chikat khangarum samphangda, ithumwui manglā ringphā khangasak saikora hiwui vang ningshira marumlei. Khuibingna masotra sāda, kala ithumwui kaphaning saikora Varivara nawui mangāli ithum ringphāngarumda, maso chikat ngarumda, zimiksho hi khamiwui vang ningshiya. Ithumli mi kachivali mikahai talentwui athi, shurli ot mangā sāngasakta, ningkashi sokhami inaongarā, nawui naobing, ushers bingna kazipkhuiya. Ithum saikorali Avā nana pheomilu, kala lan hiwui tunglila pheomilu, kala somilu, ithum saikorali somilu. Ishāvāwui leikashi, Proho Jishu Khristawui lukhamashan, Manglā Katharawui ngayur khami chi mi kachivali arui kala khanao eina tangda khangayum michinglu, Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Program hi changsang pai khavai khangachang laa KL number 286, Proho Shiratmilu hi sāngarumsa, kala chiwui benediction hi aja matuimina khuimiranu. Yarui saikorana ningkada KL number 286 hi sāngarumsa. Leikashiya Varivara, nawui kahorli zangda nawui nao sākhangasakwui vang, nawui naongarā sāda nana ithumli thānkhamiwui vang, nawui kahorli zangkhangasakwui vang, Varena ithumli lumashankhami, leishikhami, saikora phaningkhuilaga,